Ӟечбуресь! Эфирын «Чечым» программа но мон, Светлана Добрякова. Мынам туннэ куное Наталья Дмитриева. Зэмзэ верано ке, мон паймисько, мар сярысь вераськыны туннэ Наташаен, малы ке шуоно, со сокем трос ӧръёсын тунсыкъяське, со сокем трос ужъёсын выре. Наташа, мар сярысь вераськом? Ойдо, яратоно Финляндия сярысь вераськом, малы ке шуоно, Финляндия мынам кыкетӥ доры луэ. Мон отчы туж яратӥсько ветлыны, тани куке декретын уг пукиськы вал ай, арлы кык пол но вуылӥсько вал Финляндие, малы ке шуоно, мон финн кылэз ӟеч тодӥсько, но финн кылъя дышетӥсь луисько. Озьы ик Наталья Дмитриева, Наталья Леонидовна Дмитриева, Кузебай Герд нимо йӧскалык, шуиське со ведь, йӧскалык гимназиын финн кылъя дышетӥсь. Озьыен, мар ке но туннэ луоз асьмелэн суоми калыклэн ӝӧк выламы. Шонер, но ми лэсьтом удмурт сиён но, озьы ик финн сиён но, карелъёслэсь сиёнзэс, шонерзэ вераса. Лэсьтом удмурт перепеч картошкаен, тани картошка пунэмен, но озьы ик луоз карьялан пиракка, ӟуч сямен вераса, карельские пирожки шуиське со, яке карел пирог, кутэт нянь шуом, мар-а ини сое. Сое лэсьтыны луэ озьы ик картошка пунэмен но рис ӝукен. Тани азьвыл пӧзьтыса дасям ини пушъёсмес, нош али ыльняньмес лэсьтом. Нош мон шуо асьмелэн карел перепеч. Карел перепеч, мон шуо со. Ну, ыльнянь бордысен кутском дыр, ыльнянь, Наташа. Бордысен. Ыльнянь понна кулэ чабей пызь, татчы мон понӥ куинь стакан. Но вӧзаз ватсаны кулэ на кӧня ке ӟег пизь но, малы ке шуоно, карелъёс туж ярато ӟег пизез, но туж трос сиёнэз соин пӧрало. Няньзы но соослэн ӟег пизен лэсьтэмын, финнъёслэн но озьы ик, удмуртъёслэн но, соин ик вашкала дыръя озьыгес вал, али тани тросгес чабей пизен пӧраськиськом, но вот ӟег пызь со туж ческыт мыным потэ. Татчыяз ик ватсалом. Курегпуз асьмеос татчы ум понӥське, малы ке шуоно, перепеч ыльнянь уг яраты курегпузэз, со чурыт луэ, шуо. Соин ик курегпуз ум понэ. Поном кӧня ке йӧлпыд. Ну, йӧлпыд интые куддыръя чырсам йӧл но поныны луэ, малы ке шуоно, со, ну, кыӵе ке но вот сыӵе шӧм сётэ, шуод-а, мар-а? Аръян. Аръян выллем, яке тани вӧй шуккем бервылэз но поныны луэ дыр. Кӧня ке поном, ну, сылалом. Ну, ыльнянез асьме перепечлэн кадь луыны кулэ, ведь, ну, маиз ай, вылтусызъя, мар-а шуод. Шонерзэ вераса, мон ноку но уг чакласькы, кӧнягес мон понӥсько. Кызьы шуод, асьтэос валаны кулэ, кыӵегес луэ ыльняньды, кизергес-а со луэ, яке напкес-а. Тани суран кутскиськод ке, соку гинэ валаны луэ сое. Ну, Наташа, тон зэмос удмурт нылкышно, малы ке шуоно, кытчы тынад кылэмед но адӟемед вань, асьме песянайёсмы стаканэн куке выро, куке одӥг-кык пуньыен лыдъяса тыро, кутскиськод, соослэсь тани кӧня стакан пызь пононо, яке кӧня пуньы сылал пононо, кӧня грамм яке пононо, кӧня валаськод, сомында ик пон. Малы ке шуоно, пӧртэм, тани йӧлпыдлэн но пӧртэм шӧмыз луэ, пызьлэн но пӧртэм шӧмыз луэ, мон тодэмъя. И сылаллэн но даже пӧртэм шӧмыз луэ. Соин ик, соин ик котькуд кузёлэн, кузё кышнолэн сиёнэз ас пӧртэм шӧмо луэ, озьы ведь. Даже киыз но, тани шуо, адямилэн пӧртэм луэ, соин ик кӧня ке сылал ватсалом на. А аръян понэм бере со сода сыӵе сода мон уг понӥськы, малы ке шуоно, со сода кыӵе ке но мукет шӧм сётэ, соин ик сое, ну, уг кельшы мыным. Кудӥз адями понэ. Ну, тынад тае пӧрамед вань-а? Пӧраме вань. Ну, туннэ озьыен ум янгышалэ. Мон сое эскертон вылысь ӧвӧл, зэм. Мон сое туж яратӥсько пӧраны, куке тани огшоры перепеч пӧрасько, вӧзаз одно ик тӥни таӵе карьялан пиракка пӧрасько, малы ке шуоно, пиналъёс туж сое ярато сиыны. Кӧня ке пызь кулэ на поныны, Света, ыльнянез ныркон понна. Чабей пизь понӥськом, эшъёс. Малы ке шуоно, ӟег пизьлэн уродгес лякиське со, соин ик. Я, табере верай, Наташа, тон Финляндиын улӥд бере, малы татчы бертӥд на? Ну, мыным Финляндиын туж мӧзмыт потӥз, малы ке шуоно, Финляндиын адямиос ас пушказгес выйыса уло-а, мар-а, соос кыӵе ке но... Удмуртъёс кадесь ӧвӧл-а, мар-а? Удмуртъёс кадесь ӧвӧл. Удмуртъёс тани кыӵе ке но соослэн ӧжыт ӟучъёслэн пормагес ик, шуод-а, мар-а, вань ини сыӵе сямзы, адямиосын улыны, адямиосын вераськыны. Но вот финнъёслэн сыӵе даже веранзы вань, финнъёс пӧлысь ӧш шедьтыны туж секыт шуыса. Соос асьсэос но валало сое. Асьсэос но шуо, ми кытын ке но мукет дуннеын улӥськом шуыса, соос верало. Тон ачид туж творческий адями бере, тынад кузпалыд но сыӵе ик, озьы ведь? О, шонер, со туж умой семьяысь. Мыным туж кельше, мынам атайзы но, анайзы но туж кельше, малы ке шуоно соос кыкназы но дышетӥсьёс, кыкназы но киужлы, кызьы шуод ай, ну, быремъёс шуод-а, мар-а ни, соос быгато оломаен но вырыны. Песятаймы тани али ке но пӧртэм киужъёс лэсьтыса пуке кудыос, пенсиын ке но, туж яратэ сыӵеосын вырыны. Вот, и анаймы но туж сыӵе чильпаськыны но, пужъятӥськыны но, пинал дыръяз куиськыны но яратэ вал, быгатэ вал. Ну, али синмыз лябӟемын ини, конечно, но али сыӵе. Ну, Наташа, тон ачид но кибашлы ук. Ну, мон ачим тросгес сыӵе уже туала техникаосын вырисько, шуод-а, мар-а, мон тани декупажен но со салфеткаез вандылыса, тани, шуом, лякылыса, сыӵеен но выреме вань. Собере векчи весен, бисерен выреме вань. Ну, кыӵе ке но пиала посудаез роспись лэсьтыса, шуод-а, мар-а, вот сыӵеосын. Ну, шуисько, ну, со вань амалъёсты эскере ни, Наташа, ваньзэ эскере ни, ваньзэ. Быгатӥсько. Турттэ, Наташа. Мон уг кышкаськы, малы ке шуоно, кудӥз ке но тани кышка кутскыны, шуом, кыӵе ке но уж борды. Мон уг кышкаськы, малы ке шуоно, мон ӧз ке но пӧрмы, айда, яроз, мукетыз пӧрмоз шуыса, куштӥсько ужме но, уг но кайгырыськы, ӧз пӧрмы шуыса. Нош ыльняньмы пӧрмиз-а? Ыльняньмы пумен-пумен пӧрме но, кӧня ке ещё пызь ватсалом на. Окмоз-а таиз, поном на ещё? Тырмоз. Тырмоз. Мон чурыт уг кары ыльняньме, малы ке шуоно, тани мынам картэлэн апаез но, со тоже туж яратэ пӧраськыны, тани ми Кузёбае бертӥськом ке, соин ӵош пӧраськиськом ӵемысь. Со туж небыт лэсьтэ няньзэ, озьы небытгес но пыже, гурын но со ческытгес луэ со. Мар ке, тон мыным сюдод-а, уд-а, мон, малы ке шуоно, татын сылӥсько, мар ке умой ӧвӧл ни кадь, мар ке но карем потэ киосын. Вунэтӥ, вунэтӥ. Шонер, тани татын сылэ курегпуз но вӧй. Мон малпасько, сое али асьмеос лэсьтом сыӵе, ну, зырет выллем уд шуысэ, соус но уд шуысэ, кыӵе ке но вылэ зырӟет-а, мар-а шуод сое. Асьмеос огшоры выль курегпузэн вылзэ маялтӥськом, о ведь, а таизэ соос лэсьто сыӵе соус выллем, шуод-а, мар-а, сое пӧзьтэм курегпузэз кораса, небӟытэм вӧен кораса, кӧня ке вӧзы аслаз ватсано на, малы ке шуоно, асьмелэн вӧймы гольтыресгес, нош Финляндиын слалогес. Соин ик мон слал ватсасько на, соос уг ватсало, но со ик-а, мар-а, асьмелэн карел перепечмылэн аспӧртэмлыкез луоз? Шонер. Соиз но, формаез но мукет ӧжыт луоз. Мон валасько ни вылэм. Асьмелы вӧж, мыным вӧж кулэ луоз-а? Вӧж кулэ, о. Табере ыльняньмы дась, асьмеос сое мырким, туж чурыт ӧм кары. Нош табере вандылом, нош Света пумен сыӵе вот соус. Соус выллем. Ну, соус но, мон уг тодӥськы, кызьы сое шуыны. Туала кылын со соус. Туала кылын соус мед луоз. Наташа, тае мон векчи юдыны кулэ? Векчи кораны кулэ. Кораны. Векчи кораны. Так, векчи кораны. Юдыны. А кызьы сое татын мон корам ке, кин ай отын, мынам ведь. Ну, кызьы тон. А может, тёрка пыр гинэ лэзёно вал-а, ӧвӧл-а? Но кораса. Килэн кужымез мед луоз-а? Килэн кужымез мед луоз, и со ческытгес озьы кужымез. Пӧзьтэм курегпузэз мон озьыен корасько, сое нӧкы вӧен суралтом, и пӧрмоз милям карел соус. Нӧкы вӧез шунтоно ӧвӧл, тани асьмелэн отын шунтэмын вӧймы, соиз вылаз вӧяны луоз, вылзэ вӧяны. А огшоры гинэ небӟытэм вӧй кулэ, нӧкы вӧй. Наташа, нош малы финский кыл? Финн кыл, суоми, шаер. Ну, мон уг тодӥськы, малы именно финн кыл, но со герӟаськемын, дыр, школаеным. Малы ке шуоно, школаям укмысэтӥ классэ мон отчы потӥ, со школае, гуманитарный лицее, но отын милемлы чектӥзы финн кылэз дышетыны. Ну, со соку, видимо, мадьяр кылъя туж трос специалистъёс ӧй вал ай вылымтэ Удмуртиын, соин ик косӥллям финнэз кылэз дышетыны, но ми сое тани, ну, кызьы дышетӥсьёс косонъя, со планъя, шуод, кызьы ке но, вот озьы пӧрмиз. Но мон туж шудо, малы ке шуоно, со сыӵе вот кыл, кудӥз мыным туж тупась, шуод-а, мар-а, мыным туж. Наташа, со кыллы синмаськыны луэ-а? Луэ. Тросэз шуо, что со секыт шуса, но мыным со туж капчи потэ. Со сыӵе, шуод-а, логикаез вань со кылын. Удмурт кылын сямен ик, вот со удмурт кыллы туж тупа, и соин ик логиказэ валаны туж капчи. Маиз удмурт кыллы тупа нош? Ну, кыл радъянэз, грамматикаез туж тупа. Нош тупась кылъёс? Тупась кылъёс туж трос. Ну, тани шуом, вӧй, вой, озьы ик шуо. Эстон кылын шуизы вый. Собере пу, кыл тани пу, кузьгес верало соос. Кыскыса. Кыскыса. Собере ки кылэз käsi. Но лыдъяськонэз тани шуом: одӥг, кык, куинь, ньыль, вить. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Ньыль кылыз тани туж тупа, ньыль, neljä. Со прямо сыӵе кылӥське умой. Мае нырысь лэсьтом? Перепеч кутом-а, яке со карьялан пирогкаез лэсьтом? Возьматом-а? А, пирогка лэсьтом. Пирогкаез лэсьтом. Озьы, озьы. Озьыен, эшъёс, мынам тани татын сыӵе ӝук пӧзьтэмын. Со огшоры рис кеньыр, кудӥз ке котырес шуиське. Но йӧл ватсамын, нӧкы вӧй но сылал пичи. Йӧлын ӝукез туж сак кариськыса сылалтоно, малы ке шуоно, йӧл сылалэз уг яра. Тани тазьы дурзэ ум ӝутӥське, огшоры гинэ гожтӥськом пушсэ. Пушмы напкес луыны кулэ. Медаз кошкы, медаз кошкы, медам. Ну, сиямын со, сиямын. Сиямын но луыны кулэ. Пӧсьсэ понӥськоды ке, соку ыльнянь гынэпъёс но кутыны секытгес луоз. Дурзэ куасалтӥськом. Шораз пичи гинэ паськытӥськом. Татӥ дурзэ кутӥськом. Ӝук медам кошкы шуса. Татӥзэ но. Нош татӥзэ чебер гинэ чепылляськом. И со пӧрме тани таӵе пирогка. Учке, эшъёс. Пыж кадь. Пыж. Тае тани тазьы дасяса, супермаркетъёсын но Финляндиын вузало, кынтыса, даже сое можно уже, со пыжемын ини, пыжем арбериез просто басьтыса, финнъёс сое духовкаен яке микроволновкаен шунто но, собере сиё, сыӵе ӝыт сиён но асьсэлы лэсьтыны быгато. Кынтыса но вузало, мынам кылэме вань. А финнъёс мар ке асьсэ лэсьтэмзэ сиё на бон? Сиё, сиё, соос туж ярато пӧраськыны. Кышномурт юаса озьы ке но, нянь но пӧрало, соос быгато, ярато. Наташа, асьмеос сое татчы тыром сразу? Татчы тыром сразу. Ага. Кӧня ке лэсьтом рис ӝукен. Али Света, тон но. Вай, вай, мон, мар ай каро? А, ну, чеберъяло гинэ шуо. Ачид лэсьтыса утча, мон пугыртыны пугыртӥ. А, вот мынам тани таӵе та пирогкаез кытысь ке но адӟеме вань, но мон малпасько вал, со перепеч кадь кызьы ке но лэсьтӥське, дурыз кутӥське но, чылкак мукет вылэм та. Со чылкак мукет. Ну, ыльнянез тани одӥг кадь пӧрме. Ыльнянез. Тросгес-а пушсэ поно, ӧвӧл-а? Ну, ӧвӧл, ӧвӧл, тырмоз, тырмоз. А перепеч со асьмелэн удмурт перепеч луоз, яке таиз ик-а? Перепечсэ лэсьтом удмуртсэ ик, мон просто возьмато, что со няньлэсь ик, шуод-а, мар-а. Ну, мынам пунэме ӧжыт кизергес луэм кадь. Соин ик сое пирогкае поныны уз гес пӧрмы дыр. А тани талэн пушкесэз таӵе рис ӝуклэсь гинэ луэ-а? Ну, пунэм но поныны луэ, только чурытгес ӧжыт луэ пунэмез. Так, мон туж кемагес вырӥсько ни кадь, Наташа. Тынад кид волямын ни, о. Ну, со, кызьы шуод ай, дуръёссэ туж ӝуткано луэ, со сутӥськоз. О. Ну ладно, тынад кадь. О, чебер. Тынад кадь ик пӧрмиз, чебер пӧрмиз, шуо ни мон. Чебер пӧрмиз. Ушъяло асме. Ну, нырысьсэ, зэм но, мон нырысьсэ тазьы вырӥсько. Ну, мон тоже нырысьсэ кутски вал кышкасагес ик, пӧрмоз-а, уз-а шуса. Ну, кызьы ке но вот пӧрмиз. Финнъёсыз, правда, соин ӧй на сюды, сюдыса ӧй на утча, кызьыгес пӧрме шуса, но мон валамея, мыным аслым туж кельше, пиналъёслы но кельше, соин ик пӧрасько. Ну, Финляндие мыныса удмуртъёс ведь асьме пӧрамен сюдыны-кунояны ярато? Ярато, шонер, но соос Финляндиын финнъёс туж трос ӧвӧл, малы ке шуоно, Финляндиын финнъёс туж трос? Ой, удмуртъёс. Удмуртъёс туж трос ӧвӧл, малы ке шуоно, секытгес-а, мар-а отын улыны, кыӵе ке но вот. Кызьы сое вераны? Ну, асьмеос шуим ик, что соослэн асьме сяммыя улэм-вылэмзы уг тупа, о ведь. Асьмеос дышемын шулдыр улыны, ӵошен, да, ӵошен пӧраськыны, сиыны, а соос нимазгес уло, тани шуом, даже кофе юны но соос азьвыл ӧтё. Шуом, та нуналаз ик уг яра пырыны, соос кык арня ортчыса гинэ, шуом, мар-а, соос доры яралоз пырыны, куке соослэн вань корказы октэмын-калтэмын луоз, шуом, мар-а ини, вот соку гинэ соос лэзёзы коркаязы пырыны. Со туж озьы секыт. Ми куддыръя тани жингыртӥськом но ог-огмылы. Тон дорад-а, чайдэ пукты, шуса, чайдэ пукты, мон тон доры пырало ай шуса. Таиз луоз удмурт перепеч яке карел ик перепеч? Соослэн перепечсы ӧвӧл, шонерзэ вераса. Со, ну, асьме удмурт ик перепеч, но можно тӥни таӵе ик лэсьтыны. Оскалтом-а меда, таин пӧрмоз-а меда? Ну, мынам таӵе ик потэ, Наташа. Ну, давай лэсьтом. Перепеч туж трос пыжим ни, мынам потэ карелзэ. Куинемен, ну, ӧжыт чакласькыса. Ну, малы финн кылэз дышетӥсь лэсьтэ карел перепеч, со валамонгес, валамон луыны кулэ, может, оло, валэктом-а, яке валэктом, валэктом, малы ке шуоно, карел но финн кылъёс туж матын луо. Кудӥз тодосчиос даже шуо, карел кылэз со финн кыллэн диалектэз шуса. Азьло карел территорилэн, ну, люкетэз, шуод-а, мар-а, пыре вылэм Финляндилэн люкетаз, шаераз пыре вылэм. Ну, со, ну, история тодӥськом, со Совето Союзэ пырем шуса. Ну вот, жаляло меда табере карелъёс, уг-а? Соос, малпасько, жаляло но, уг но кадь потэ мыным со, мон валамея, со сыӵе вот история, соин номыр но уд кар ни. Кызьы вал, озьы ик вал, мар каремын, сое алама но, хоть жаля, хоть эн, ну, озьы вал, и тросэз вот адямиос куддыръя кутско вераны, вот, озьы луысал меда, кызьы ӟуч сямен вань: история не любит сослагательного наклонения. Луысал, пӧрмысал, вал. Всё, со факт, исторический факт, озьы вылэм со. Ну, ми сое тодӥськом, и соин ик, конечно. Ну, а асьме, Наташа, понэмын курегпуз трос. Курегпуз. Курегпуз. А йӧлын-а пунэмез лэсьтэмын-а? Йӧлын ӧвӧл со. Йӧл, ну, так, ну, со кызьы ке. Картошкаез кизёкез вылэм, соин-а, мар-а, может быть, уже. Ну, удмуртъёслэн мыным туж кельше сыӵе веранзы: кытчы усеме тодысал ке, отчы куро вӧлмысал, шуо, ведь. Да, да, да. Туж шонер веран. Ну, со ӟучъёслэн но озьыгес ик луэ, ну, со вот шуисько, со сал кылэз история уг яраты. Со туж, и вот куке Карелия пыремын вылэм Финляндие, соку со сиён вӧлмемын Финляндиын, но али ке но со кылемын. Ну, собере традициос тани сям йылолъёсыз соослэн тупало-а, со чаклано ке? Удмуртъёсын-а? Ӧвӧл, вот или финнъёс и пушказы. Ну, Финляндиын туж трос сыӵе пӧртэмгес, шуод-а, мар-а, интыос, ну, соослэн Западный Финляндия, шуом тани, Восточный Финляндия, шунды ӝужан, шунды пуксён Финляндия, туж зол висъясько. Малы ке шуоно, шунды... Ещё одӥг, Наташа, окмоз. Шунды пуксён Финляндия со Швецилы матынгес луэ, Западный Финляндия, нош шунды ӝужан Финляндия со Россиялы матынгес луэ, Карелилы матынгес луэ. И соин ик отын дӥськутсы но тани ӟучлэн пормагес, сарафан порма лэсьто, со буро дӥськут. Нош шунды пуксён Финляндиын отын юбкаен кышномуртъёс ветло, шуом. Пӧранзы но чылкак мукет. Вот ваньмыз мукет соослэн. Собере тани Хельсинки, соиз нош мукет инты, отын уже тросгес культураос герӟаськемын, тросгес культураос сураськемын, шуод-а, мар-а. И соин ик отын воксё мукет сямен луэ. Ну, тани та ыльнянен, Наташа, мон али кӧня ке чепылляй, ведь шӧдӥське, что мукет со ыльнянь огшоры, тани пельнянь, перепеч, ыльняньлэсь мукет шӧдӥське, небыт со, туж кыӵе ке но нежный-а, мар-а. Вот эскером, пиньын эскером на. Пиньын эскером, конечно. Ну, асьмеос тае али поном. Гуре поном. Гуре поном, гурмы эстэмын, вуэмын. Ачид ик ну. Карелан пиракка удмурт гурын, удмурт гурын пыжиз. Туж ческыт пӧрмиз кадь. Пӧрмиз кадь. Эгырез но кӧня ке дураз пӧрмиз. Наташа, кыӵе ке мар-а ик вал, чебертэм кутӥм вал кадь. Ну, туж чебер пӧрмем, прямо сыӵе. Чебер, чебер выллем, волыт туиллям. Али асьмеос мар кариськом? Али асьмеос кӧня ке вылтӥз вӧялом на. Соиз вӧй, конечно, ну, тырмоз шуод-а, мар-а, но. Да, татын туж трос вӧй. Чуть-чуть. Чуть-чуть вылтӥз вӧялом. Пизез мед выроз шуыса. Чебергес мед выроз шуыса. Ӝукез вӧйын уд. Кызьы, ӟуч сямен? Алама уд кары. Кӧш уд кары. Кӧш уд кары, а. А то таизэ бӧрысь тырӥськом-а? А, созэ, ну, созэ ачиз каждый адями уже ачиз аслыз тыре. А, сое понтэк но можно? Ну, татын ӝыны 50 грамм. Ну, 50 грамм ик ӧвӧл, 100 грамм, если 200 грамм ке пачка. Вӧй. Ӝыны пачка вӧй понӥськом, но и курегпуз. Курегпуз, курегпуз, но сылал понӥськоды уже, ну, шӧмызъя, шӧмызъя, кин кызьы, кинлы воксё но сылалтэк ярады. Кин ке но оло сьӧд перец но ватсалоз, кин тодэ. Курыт перец но. Милям татын пираккаосмы рис ӝукен луиз, но картошка пунэмен. Пунэмен. Чебер. Тае всё же зыраськом-а, ма? Ну, возьматом. Сиыкумы сызрано-а? Сиыкумы. А, сиыку гинэ, гурысь поттэм бере. Гурысь поттэм бере. Тани тазьы вылаз сиськом но. Шоразгес. И тати ым пумтӥ, ым пумтӥ вӧй вияса сиськом. Тон кудзэ чектод мыным сиыны? Рисэнзэ веръяй. Рисэнзэ. О, мон пунэмензэ веръяй. Вӧен, вӧен. Ӧжыт небӟытыса но возёно вал дыр но, но. Тестэз небыт, ну, тестэз небыт, но ӧжыт небӟытыса возиды ке, эшшо но небытгес, эшшо но ческытгес. Вӧйыз мултэс ӧвӧл. Понятно. Но тани со курегпуз кыӵе ке но мукет шӧм сётэ ведь, со кыӵе ке но, ну, карел ческытгес. Карел шӧм сётэ, шуом. Мыным туж яраз, куке мон нырысьсэ тазьы сии. Туж мыным кельшиз, и мон сое тани али ке но пӧрасько. Тӥ но пӧралэ, эшъёсы. Гажано учкисьёсмы, таӵе ческыт нотаен ми йылпумъяськом таиз программамес. Куноын вал Наталья Дмитриева, со Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь финн кылъя дышетӥсь. Озьы ик куинь нылпилэн анаез со, ӟечкуспал, кибашлы. Наташа, шуи вал, мон нимар сярысь вераськыны луоз. А тон номыр сярысь но вераськыны. Вот, шонер, одӥгзэ гинэ вераськыса. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ, эшъёс. Азьланьтом ни вераськонмес.